soy. ¡Ding! ¡Ring! ¡Ring! ¡Oh, no! ¡Ya sé quién es ese! ¿Quién? Es el perro que hay que cuidar. Espera, he escuchado algo. Voy para allá, a ver qué han dicho. ¿Qué habéis dicho? Pero ¿sabes lo que va a venir ahora? ¿Qué? Que nos han llamado el otro día de que tenían que venir por un perro a cuidarlo por un día. ¿Qué? ¿A cuidarlo por un día? Sí, cuidarlo por un día. Ay, no, qué terror. A mí no me importa. Cuídalo por un día. Vamos, será súper fácil. Pan comido. ¿Pan comido? ¿Qué te refieres? ¿A comerte un pan? No me refiero a eso. Bueno, vamos a abrir, venga. Voy a abrir. Venga, pasa. Toma, aquí tienes la cosa del perro y que el perro. Uy. Ya me temo yo cosas que va a pasar con el perro. Lo único que tenéis que hacer es echarle comida en el cuenco que os traigo, que está dentro de todas sus cositas. Echarle comida a esta. Aunque no la he traído, pero vosotros la tenéis, que lo sé. Después, el agua ya coge el solo, que sabe abrir el grifo. ¿Que sabe abrir el grifo? Ya me temo yo que vamos a desperdiciar agua a tope. Sí, a tope. Ay, mi madre. Pero no importa. Ya lo cierro yo, si no lo sabe. Sí que sabe, cierra el grifo. Bueno, y aquí os dejo, a ver. Este es su juguete. Toma, bebe por él. A ver qué tiene más por aquí. Tiene también sus gafitas de sol y su jersey para dormir o para estar por casa. ¡Tienes unas gafas de sol! ¡Qué monada! ¡Wow! ¿Le ha pasado algo al perro? No, hace eso muchas veces. Bueno, adiós, aquí os quedáis, ¿vale? En la que nos hemos metido. Fruity, Sweetie. A ver cómo lo cuidamos. No pasa nada. Está muy lindo. Bueno, al menos era un pelín difícil. Sweetie, venga, que nos vamos a tu cumple. Que te tengo que llevar. ¡Oh, sí, a mi cumple! Aquí os dejo al perrito. Es que me tengo que ir a mi cumple. ¿Y hasta qué hora no vas a venir? Eso. Hasta las 10 de la noche. ¿Qué? No pasa nada. Pues a vosotros que dejo el mando. ¿Y tú, Cici, te vas a quedar aquí? Ah, yo no, yo me tengo que ir con Cici. Que nosotros tenemos que preparar la comida del cumple. Bueno, adiós, me voy, aquí os quedáis. Aquí os dejo a Sweetie. ¡Con amiguito del cole! ¡Venga, vamos! ¡Din, din, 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 din! ¡En el cumpleaños estoy yo! ¡Sí! ¡Tú! ¡Sí! ¡Ya! Vamos a ver cómo cuidamos a el perro. Nada, será súper fácil. Ya lo verás, no. Porque ahora el perro, mira lo que ha pasado. ¡Ay, no! ¡Wow! Ya abrió el grifo. ¿Y lo ha apagado? Sí. Vamos a ponerle el jersey. Y yo creo que es así, ¿no? ¡Ay, no! ¡El ventilador! Que no ha costado mucho. Ay, madre mía, no le habrá hecho nada. Ay, aquí vamos a tener un terror. ¡Perrito, ven! Venga, voy a hacerte un pelín de comida.
Venga, perrito, vamos a mi habitación. ¡Wau! Perrito, esta es mi habitación. ¡Wau! ¡Wau! ¡No! Perrito, no. No le hagas daño a mi peluche. ¿Te lo presento? ¡Wau! ¡Wau! Mira, el que está chupando es Stitch. Si no lo ve. ¡Oh! ¡Wow! ¡Wow! Sí, se parece mucho a mí. Porque nos parecemos porque somos casi los mismos. Bueno, vámonos, perrito. ¿Perrito? ¿En dónde está? ¡Oh, no! Continuará. Si te ha gustado el vídeo, dale me gusta. Y no te pierdas la segunda parte porque hay que encontrar ya el perrito. ¡Rápido! Suscríbete si te gustan los vídeos. Y así no te perderás ninguno. Ahora me tengo que ir a buscarlos. Te espero en la segunda.